Je ladak Karbi Anglong ke J I Kathar si responsible ma Karbi Anglong? Lapen ke Angtong Ingti si Karbi Anglong aphan responsible ma? Lapen ke Ratan Engti si responsible ma? Lapen ke ako langdamlo pulo tangte ilitum Karbi Anglong ke Doctor Tuliram Ronghang lapen Kemiso Terangpi lahai atumsi hai nangkok. Charju dam me. Non apor lapusonsi BJP atum aphan kepahai det abang ke ilitum lupik. Lupik. Ilitum matha dam me, lapen ilitum chini dam me. Karbi Anglong arat atum kachini dam nangji abang ke, ladak Karbi Anglong ke isi hidi ason lo. Ilitum un an sok kikipo, bang bukri bochet puthum atum nangchopidet. Neli indirect si pulo. Directly puji pulo tangte ilitum un an chepedukdunpo election ahut, un an chepedukdunpo, vote jokdunpo, iri chimun pen vote jokdunpo, chihidun kutpo, o BJP hai, haidet. Bang akhei atumlo contract kelongji, bang akhei atumlo sakori kelongji. Kopilo ale kedo lang ke? Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai po lapen ke theklong tahai po election result alam. Labangso election result neli akaprek alongri along lapen ke kaprek adet along neli kethan damji kali. Bonta lake ilitum Karbi Anglong arat atum aphansi, Karbi Anglong alamsi pini neli kethan dam. Neli kopi alamsi kethan dam nangtum ma pulo tangte ilitum kadokave sitame chini nangji ke lahelo je, ilitum non big win chot kali, huge win chot kali, legendary win ansi pini lapusonsi BJP arat atum chepahaipo. Pini langdamlo pulo tangte menang atum ke big win lasonsi matha tahai. Seta lake kali, huge win kali, legendary win ansi pini ilitum thekpo. Pini langdamlo pulo tangte ilitum kadokave sitame kachini nangji abang ke lapuson helo je, pini BJP atum kehaidet pen kopuson ilitum aphan kehamphang along, mate itum alongri along ko-ansi itum aphan kedoji. Halaso alam le itum chethan lonang. Pini lapusonsi ilitum theklonglo je ilitum Karbi Anglong along, Karbi Anglong arat atum lapu-an akilu lang ma? Pini neli kopi aphansi pudamlo pulo tangte la songni asong atum, APHLC tame top number one, lapen ke Congress atum sitame top number one pusi alanglitum alliance doset pen BJP arat chari asong aphan keparem par-ipratji pusi chesik. Sitame ke-ongdung atum lapusonsi matha tahaiji pi apotsi un-edet. Lata isi solution do je menang an atum kematha alam abang ke lapuson helo je, APHLC atum ta angbong chitim along mate election apor ahut chetorko sailo. Je J I Kathar pen lapusonsi Angtong Ingti ta chetorko sailo. Lapen apar tame lapusonsi Congress alliance dode pen pu apot menang an atum ke aning keduk lapen ke menang an atum ke aning ke-oi do. Je neke Congress alliance kedode lapen ke neli ke regional party si doji. Halabangso alam kechetorko sai apotsi lapuson nangremdetlo pusi matha. Sitame pini lapusonsi ilitum lason jongsi mathalo je Angtong Ingti arat chari asong lapu-an mate Angtong Ingti songjapo la-an keme APHLC along MLA ticket pipedet abang ke hala ke hemung. Lason kipudun lake amethang aphansi kilupik pusi neli. Je ilitum kadokave sitame matha tahaiji je Angtong Ingti aphan MLA ticket pipedet pen ajoksi vote pidundet pu abang ke amethang abangsi lupik, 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 lupik pusi neli puji. Pi aphansi neli lupik pu kipudamji ke angtung abang ma pulo tangte Angtong Ingti det le ladak responsible kali ta Karbi Anglong along. J I Kathar det le ladak Karbi Anglong along responsible kali. Ratan Engti det le ladak ke responsible kali. Lapen ke ladak Karbi Anglong along ke Bikram Hanse det le responsible kali. Lapen dak Karbi Anglong along ke anuttin a political asongjapo, anuttin a political asongjapi atum sitame alangtum det le responsible kali. Bonta nangli lapen ilitumsi responsible. Atheke Karbi Anglong pulo tangte Doctor Tuliram Ronghang alangli det le dak ke responsible kali. Alangli det a Karbi Anglong kali dak ke. Lapen ke alangli det adet kali dak ke. Alangli methang adet kali dak ke. Nangli lapen ke ilitum adet. Ilitum Karbi Anglong ri lapen ke Karbi Anglong apharman aphan, Karbi an aphan apharman si ladak ke Karbi Anglong adet lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council. Sitame ke-ongdung atum lapusonsi matha je lake angbong chitim along Congress atum alliance dokok mate APHLC pen alliance dokok pen apotlo. APHLC atum jongsi latum alliance chijukje pusonte latum haidet tahai. Congress atum tame, Congress atum jongsi alliance do pulo tangte latum ta haidet tahai. Halason kematha abang ke pini lapusonsi kilunai abang pusi neli puji. Congress lapen ke APHLC latum alliance dodedet setame pahaiji te pahai thek atumlo, itum Karbi Anglong along. Setame pini lapu-an Karbi atum, ilitum lapu-an kilu kabui kluilo je. Pini Sumila Ronghangpi a-case setame BJP atumsi handle nangjilo. Setame halatum handle dedet. Justice pipedet. Halason asongja lapen ke halason asongjapo atum aphansi Mister Doctor Tuliram Ronghang aphansi pahai thulo. Big win, huge win, legendary win ansi itum kepahai. Lasi chetherak meme lapen ke ningduk meme lapen ke ningduk meme. Je ladak Karbi Anglong ke J I Kathar si responsible ma Karbi Anglong? Lapen ke Angtong Ingti si Karbi Anglong aphan responsible ma? Lapen ke Ratan Engti si responsible ma? Lapen ke ako langdamlo pulo tangte ilitum Karbi Anglong ke Doctor Tuliram Ronghang lapen ke Niso Terangpi lahai atumsi hai nangpo. Charju tame. Non apor lapusonsi BJP atum aphan kepahai det abang ke ilitum lupik. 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 Neli kopi aphansi pudam ma pulo tangte ladak ilitum PGR, VGR aphan ta itum si songpik. Setame eviction lo ma latum. Eviction si ke aphi alam lo, latum ade angchun pen ta eviction po pu ke latum pabar hai he. Seta lason aparty atum aphansi ilitum non pu arni tame kehai pon. Ako pini neli isivet apor hapun neli kaningje thu kangtung abang ke lapuson helo. Je neli ning ta dukpik lapen ke ning ta oipik. Nanglitum matha tahaiji je election apor hu J I Kathar ta tangka padampiklo lapen ke Ratan Engti ta tangka padampiklo. Gari jangthu chethai pen jok lapen campaign ahut sekai sehini sabimar kuman osomar atum aphan langir bajun halahai pen tangka dampiklo, aning dukpik tahai. Halasonsi matha tahaiji. Setame la kali. Ratan Engti, J I Kathar, Bikram Hanse lapen ke kaprek kaprek asongjapo songjapi atum aning oi kerem atum. Seta hala kali. Halatum dele aning ke-oi, halatum dele kachiru nangji kali. Ilitum si chiru thek nangji. Pi apot ma pulo tangte ilitum ning duk thek nangji. Sumila Ronghangpi a-case ke non het pen a-case kalilo. Ilitum Karbi Anglong arat atum detli ladak ke justice kehang kali. Ilitum out country, mate India pen angkang abahar adet atum setame justice nanghang pilo. Setame longlo. Longlo ma halaso justice? Kolo. Kolo. Setame non halaso justice kehang pen itum longledet seta ilitum PGR, VGR along itum iphu amek chepado seta, ilitum Diphu along PGR, VGR aphan kachesong ahut, ilitum akhei aso atum aphan theng seta, sarpimar langle, osomar langle, risomar langle, pinso arlo langle, theng seta, bang akhei atum itum aphan utak pen nangthu set set seta, ilitum justice kehang longle. Halaso justice longle seta, halaso actions, truth in actions, ahok pen akangsai longle seta, pini ilitum BJP arat aphansi huge win, legendary win, lapu-an patang. Therak amek ave. Nangmethang aphan chitim nang je, ho ho, BJP haidetlo, itum bom pangbop lonang, Diwali ahut ason, Diwali ansose itum bom pangbop lonang, kai lonang, ase kethe pen sar lang lonang. Therak re. Therak amek ave. J I Kathar dele dak responsible kali. Ratan Engti dele responsible kali. Nangli ta responsible lo. Neli ta responsible lo. Ilitum Karbi atum ke dak responsible lo. Komane organizations, komane associations, halatum dele hamphang asong kali. Nangli inut pensi hamphang asong. Neli inut pensi hamphang asong. Alam bang chinilo, neli jongsi ave pulote Karbi ave. Nangli jongsi ave pulote Karbi ave. Ilitum jongsi ave pulote Karbi ave. Seta, non apor, nanglitum kachini dam nangji abang ke lapuson pilo je, neli clearly a-concept kevan abang ke lapuson pilo je. Ilitum pen a-ove par, mate ove barim atum. Semson Sing Ingti akai ko setame alangli elections compete lo. Hong nat ta nangli pahai. Pini Semson Sing Ingti aphan le pahai asonte ilitum Karbi Anglong Autonomous State lo. Setame pini apor lapuson Semson Sing Ingti mate Ru Semson Sing Ingti aphan pahaihe si pini apor ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council si nangpi thek. thekchot. Karbi Anglong Autonomous Council si nangpi thekchotlo. Karbi Anglong Autonomous State ke itum aphan nangpi-un-edet. Kopi apot? Nangli, ili, ilitum, nanglitum, ilitum kematha kangdai. Neli pini ladak kaningje pen neli debatable ason meme, lapen ke neli lam thama donang lapen ke pu pen pu chethak inang pu alam ave. Setame nanglitum lapen ilitum aphan si neli thau. Neli inut ke neli chepareng unlo. Neli YouTube along pen tame payment longpo. Lapen J I Kathar ta alangli ke IAS retired. Alangli ta retire poisa longpo. Lapen ako isi langdamlo pulo tangte Ratan Engti alangli ta ex EM. Alangli ta methang aphan kedun. Nanglitum ta lason thakthaklo. Nanglitum ta political pen chot kali. Nanglitum ta kaprek kaprek business klembom. Lapen kaprek kaprek avarsai dolo kereng. Ante kopisi nangjilang? Non kenangjilang ke ilitum aso atum, asopi atum. Porphai 11, 12 lapen aparta porphai 1 lo. Ajo gangti tovar kedam setame kaphere redetji. Halai aphan matha. Pini neli kopi aphansi kipudam ma pulo tangte Karbi Anglong a-responsible ke CEM Tuliram Ronghang chot ke. Nangli lapen neli, ilitum helo. Karbi Anglong pulo tangte ladak ke anut kaprek akhei atum aphan le inglong kepek kali, det kepek kali. Nangli lapen ilitum aphansi det kepek. Setame nangtum mathatha je ilitum along vang tahaiji lapen ke neliphan vang tahaiji je. Lasi BJP aphan vote pilo ke, BJP aphan pahailo ke, BJP atumsi ekdom non ke itum aphan nangpalang ko nang pulo. Are neli pupe pahai nang, jongsi itum aphan nanglang pulo tangte. Setame non abang ke ilitum aphan nanglang ponpedet alam si neli pudam. Sumila Ronghangpi a-case itum aphan kolo, justice kolo. Lapen ilitum non Assam adet angkangpi along justice kehang, the rebel star. Alangli ke Zubeen Garg. Alangli case ko-an ne itum kachesongpi. Justice long nangji pu ilitum chesongpi. Kolo. Justice kolo. Setame non apor ilitum BJP aphansi pahai pulang. Neli ning dukpik an, lapen ke neli ning oipik an. Pi apot ma pulote neli ke Karbi. Neli Karbi chadi. Neliphan le nangrot ak seta aya pu anta me neli Karbi pensi munji. Pini ilitum adet adang angkangpi chelang apha. Boreng avarsai kave pen ajoksi menang atum ke hong chongda dam nanglo. Neli hong kangda video ladak paklang kono an phere meme lama. Mo nangtum lang kam tali. Neli anpar si ningje thekthelo, akele si ningje thekthelo, neli ning dukpik anlo. Je ilitum Karbi Anglong arat lapu-an vet nang. Lapu-an vet nang mano anta. Lapu-an vet nang. Nangtum matha tahaiji je CEM aphan alangli ke directly si condemn lo. CEM Tuliram Ronghang aphan alangli ke kelangselet dun pusi matha. Monit kejanlo pulo tangte madu ta chelangselet nang. Bonta ilitum freedom of speech kedokok pen ajoine si neli ta lamthe chepaklang dunbom. La-an alamthe kachepaklang dun setame pini apor Karbi Anglong arat atum kopi apotsi lu aret, lu aret, lu aret, lu aret, lu aret, lu aret ma pusi neli pudam. Pini neli ako nanglitum aphan nangputhuji. J I Kathar ketok candidate kalilo pule itum pu nang. Ratan Engti ketok candidate kalilo pule itum pu nang. Bikram Hanse ketok candidate kalilo pule pu nang. Lapen ke Angtong Engti ketok henolo lake candidate kalilo pule itum pu nang. Ilitum pu nang. Non abang ke neli helo candidate. Nangli helo candidate. Nangli helo candidate lapen ke neli helo candidate. Ilitum Karbi Anglong arat abangphutin setame ilitum helo candidate. La apotsi nangli methang a-vote ke nangli methang le chijok. Karbi aphan le chijoklo. Ilitum matha dam me, lapen ilitum chini dam me. Karbi Anglong arat atum kachini dam nangji abang ke, ladak Karbi Anglong ke isi hidi asonlo. Ilitum un-an sok tiki po, bang kopri bochet, puthum atum nangchopidet. Neli indirect si pulo. Directly puji pulo tangte ilitum un-an chipiduk dunpo, election ahut un-an chipiduk dunpo, vote jok dunpo, eri chimun pen vote jok dunpo, chihidun kutpo, Oh, BJP hai. Hai dak. Bang akhei atumlo contract kelongji, bang akhei atumlo sakori kelongji. Kopilo ale kedolang ke ante. Ilitum kopi ajoine lo vote kelongji ke, vote kechok kopilo lo. Ilitum adet, monsam, ining ingsamjin pen kedolongji aphan. Nesomar ta charli nak ko, voreng avarsai longdunji mene. Halaso kematha pen ajoine si ilitum ke vote pidunlo. Sitame pini apor nanglitum matha tha dolo. BJP atum ke kedamtang ko-an ma keklem, lason ta kaisi klem. Ilitum aphan si ereng nangpasokong. Jongsi laso alam jongsi ahok kali pulote neli kepahir juno kali. Nongno kepajuno kali. Bonta lasonsi phobom lang. Ahok, lapusonsi ilitum ke phobom lang. Lasi matha non, luri non Karbi atum ta resen non. Remelo non ke hetang kraplo. Sar-eng aporlo. Kesar aporlo. An ong ke pini pone penap pone neli thiji. Nanglitum ji. Neli, nanglitum, ilitum. Pini pone, penap pone, nivi pone, kithiji. Sitame non ilitum pen akangdai atum aphan, ilitum pen aber atum aphan jongsi Hemprek vanpi pelang pulo tangte, halatum ta lason ta khaguma kachesong nangji. Pini neli puji, neli ke inut risomar lang, riso lang. Riso seta bihek lang. Voter ID do puchot lang. Kematha tangdai. Sitame neli ke protest dun joklo nangji apot. Lam ningje dun joklo nangji apot. Chesong dun joklo nangji apot. Sitame neli chesong dun nangkok, nangkok. Nanglitum kechokche pen nangkok. Pai po ove atum kechokche pen nangkok. Ki po ove atum kechokche. Nanglitum pi po ove, pai po ove atum jongsi Hemprek van-etlo pusonte, neli ta kaprek avarsai si klempo. Kaprek ahin si neli ta. Seta upai kave, bidi kejut. Halaso ajoine si lamthe chepaklang nangkok. Sitame nanglitum mathari, ning biri, non kevangji MAC election abangke luri non, reset non. Neli anpar ningje dam un-elo. Nangli jongsi Karbi pulo tangte, nangli methang aphan chinghon ra, nangli vote pitha. Isam ilitum nang sina. J I Kathar to candidate kalilo, Ratan Engti ta candidate kalilo, Angtong Engti ta candidate kalilo. Nangli jongsi candidate lo pulo tangte, nangli methang aphan vote chejok tha. Neli ta neli methang aphan vote chejok. Komat aphansi vote chejok nangji ma pulo tangte Karbi aphan chejok. Pini isi mera poro apor ningje dam atum, Tuliram Ronghang, Niso Terangpi, kaprek kaprek BJP la, a-top leaders atum, Karbi kalilo ma. Neli mentu lo. Pe, halatum ta Karbi. Halatum ta Karbi la, apotsi Karbi Anglong si hai. Sitame, ilitum aphan nangkachinek, ilitum aphan ilitum aphan la. Nanglitum chini tangte, chini non. Chinine tangte, thekthedetlo. Sitame pini neli lamthe lapu-an si bang. Dome thangme, kardom. Kardom.